Hazırsanız Cadılar Bayramı tarifleri başlıyor. Tabii ki de milföyle yapacağız. Bu sizi şaşırtmasın çünkü burada pratik ve partilerde yapılabilecek tarifler hedefliyoruz. Ben tahin kullandım ve üzerine biraz şeker serptim. Siz de tahin kullanacaksanız tahin miktarını biraz arttırmanızı ve belki aralara biraz ceviz koymanızı önerebilirim. Veya Nutella, fıstık ezmesi gibi içlerde kullanabilirsiniz. Üstüne kapatıyorum. Bu haliyle de birazcık birbirlerine yapışmasını sağlayacağım. Sonra ikiye bölüyorum. Milföyle süpürgemizin püskül kısımlarını yapacağız. Sonra da böyle bir 8'e falan bölüyorum bunu. Püsküllerini kesiyorum güzel bir şekilde. İncecik keserseniz daha güzel olur. Milföyü çubuk krakerin etrafına sarıyorum. Sonra da püsküllerini açtırıyorum ve süpürgeye benzemelerini sağlıyorum. Sonrasında üzerine biraz erittiğim tereyağı ve şeker ekliyorum. Sonra afiyetle yiyorum.